Azul fell-awen, anṣuf yis-wen s aniwel n Sisi. Ssarameɣ bxir i tellam yerkul. Ass-agi wwiɣ-awen-d chou-fleur gratin di lfur, une nouvelle recette. Bninet mliḥ. Iwakken ad tkellxem i warraw-nwen ad ččen chou-fleur. Aṭas ur ten-ḥmil ara. Une nouvelle recette. Voilà. Sɛiɣ daki kilu n chou-fleur. Sɛiɣ nnefṣ lkas uyefk. Un cube de bouillon. Cwiṭ n lemleḥ, yakk nnefṣ n tejɣuṭ n lkemmun, wiki yakk i wakken ad kksen tezfer n chou-fleur. Tura aql-i aman ḥman, ttawlen, ad zwireɣ ad t-ssewweɣ, ad rreɣ i chou-fleur akka ad yeww, après ad uɣaleɣ ɣer la sauce. Uqmeɣ-d daki tlata tejɣulin n zzit, yiwet n tejɣult n ssmen. Voilà. Ad teḥwiǧem daki 250 grammes uyaziḍ neɣ weksum, viande hachée, yiwet n tebṣelt, yiwet n tfelfelt, yiwet tifelfelt tazeggaɣt yakk d tzegzawt, yakk yiwet n ẓrudiya, pour varier le goût, yakk d les vitamines i warrac. Voilà. Tura ad d-qliɣ, ad d-uqmeɣ la sauce. Voilà, ad ssefsayeɣ ssmen-nni. Ad d-uqmeɣ le poulet ara i d-ẓḍeɣ tura. Ad t-id-ssewweɣ alma yewwa. Rniɣ-as-d tibṣelt, axaṭer yewwa cwiya. Ad s-d-rnuɣ tibṣelt daɣen ad teqli. Ad teww daɣen cwiṭ. Voilà. Tura atan yettewwa. Ad s-d-rnuɣ daki ifelfel azeggaɣ. Ifelfel azegzaw. Ad s-d-rnuɣ ẓrudiya. Voilà. Ad s-d-rnuɣ cwiṭ ifelfel aberkan yakk d lemleḥ. Voilà. Rniɣ-as-d nnefṣ n tmeqqunt n lmeɛdnus, plein de couleurs, plein de vitamines. Et très bon encore. Voilà. Akka teǧǧiɣ ad yeww. Akka kya petit feu kan ad yeww s leɛqel, yesɛa wwin yakk lxeḍrat-agi. Voilà. Ad t-ɣummeɣ. Tura mi yewwa akkaki chou-fleur, ṣeffaɣ-t-id. Ad t-miksiɣ ciṭuḥ di tessirt-agi n lxeḍra, iwakken, neɣ à la fourchette, akken i wen-ihwa yeɛni. Voilà. Ad t-id-ẓḍeɣ yerkul. Atan tura yuqem, ẓḍiɣ-t-id. Ad s-d-rnuɣ daki nnefṣ n tejɣuṭ n lkemmun, ifelfel aberkan, curcuma, yakk d curry. Ad xelḍeɣ yakk daki. Ad as-d-rnuɣ le mélange-agi, atan yewwa. Voilà. Ad t-ẓḍeɣ yerkul, ad t-rwiɣ yerkul. Voilà. Akka. Akken ad kecmen mliḥ ama d les épices i d-uqmeɣ i chou-fleur, ama d wiki akk i d-ssewweɣ. Ur t-ttaqalen ara yakk warrac, ula d imeqqranen. Voilà, c'est un mélange de légumes, de vitamines, yelhan. Voilà. Ssarameɣ ad tɛerḍem. parce qu'il est très bon, très vitaminé. Voilà, tura atan rwiɣ-t-id irkel. Comme ça. Ad ruḥeɣ ad d-uqmeɣ tura la crème, une crème béchamel s uyefki, ad d-uqmeɣ sufella. Sɛiɣ daki yiwet n tejɣelt n wudi, snat n tjeɣlin n zzit, tlata tjeɣlin n lfarina, ur ttaččarent ara, lemleḥ d ifelfel aberkan. Justement la crème-agi bac ad tas un peu liquide. Voilà, sɛiɣ daki nnefṣ litre uyefki, nnefṣ d ayefki, nnefṣ d aman. Mačči yakk d ayefki. Voilà. Tura ad t-id-uqmeɣ, ad yeww. Attan tura tewwa. Attan. Xfifet, mačči taẓayant-nni. Tura ad ddmeɣ amul, ad t-dehneɣ. Voilà, ad s-d-uqmeɣ ciṭṭaḥ la crème. Ur ttessuɣ akkaki amusu. Voilà. Ad smireɣ le mélange-agi. Voilà. Ad t-sselḥuɣ yakk ad t-ṣeggmeɣ. Et voilà. Voilà. Tura ad s-d-rnuɣ la crème i d-yegran, ad tt-ɣummeɣ yakk yes. Voilà. Comme ça. Voilà. Aql-i smireɣ-as-d ayen i d-yegran akken. Voilà. Tura ad tt-sselḥuɣ yakk akka. Ad ɣummeɣ yakk, mbeɛd ad t-skecmeɣ ɣer le four. Yebɣa gratiner. Voilà. Voilà, akka. Voilà. Akka, tura ad t-greɣ ad yeww. Waḥed akka, un quart d'heure neɣ 20 minutes, si ma yella yufa-d lḥal la cuisinière teḥma mliḥ mliḥ, sekcem-itt kan iwakken ad yizwiɣ usawen wala ukessar. Ad yeḥmu daɣen, parce que kul semmeḍ deg-s. D ayagi. Voilà, atan yewwa tura. Ad t-ǧǧeɣ ad yismiḍ cwiṭ. Voilà. Voilà, tura atan yewjed. Ad wen-d-ddmeɣ, ad t-gezmeɣ. Tanemmirt, tanemmirt-nwen irkelli widen ad i d-yettwalin si tmura lberrani, am Fransa. Weltma-tneɣ Farida, ad i-d-tettwali si Fransa. Tanemmirt-im tameqqrant. Ssarameɣ akkaki, kul yiwen ad i-d-yini anta tamdint issi ad i-d-yettwali, isgi plutôt ad i-d-yettwali. Donc, même di Fransa, sɛiɣ, j'ai une amie dinna, une amie, Sonia isem-is. Je lui passe le bonjour, syaki. J'espère qu'elle va bien. Voilà. Donc, voilà. Ssarameɣ ad kent-teɛǧeb la vidéo, bien sûr. Serset-iyi-d daki ddaw la vidéo les commentaires, ama d ayen yelhan, ama d ayen n diri. Tamurt ideg i tellam. Voilà, ça me fait plaisir. Voilà. Ssarameɣ ad tpartajim twacult-nwen, la famille, les amis, voilà, tawacult, tafamilt. Ǧǧiɣ-ken di lehna d talwit, ar tufat. Tanemmirt-nwen.